Anyway, bonswar tou dimoun. Anyway, mon anvi remersi pour tou bann dimoun ki'n donn mwan en call. Bokou dimoun lo WhatsApp, lo Facebook, I mean, menm i annan de trwa dimoun ki'n fizikman, aktyelman call mwan pour raise bann issues, anfet, mon bann zanmi. E dimoun, mon zanmi, mon bann zanmi, mon annan en YouTube channel, so search Michael Jean-Louis, zot pou war. Subscribe mon YouTube channel, donn en pti like, i pli fasil koumsa, ou konpran? Se pa share isi laba, ou konpran? Ok, that's out of the way. Now, over the last week, basically, mon annan de trwa dimoun ki'n kontakte mwan. I mean, mon annan de propriyeter lotel, e zot in raise bann issues ki vreman pertinan, anfet, mon bann zanmi. Mwan, ler mon ti lev sa issue avek travayer etranze, mon konnen mon pe repet keksoz, i fer katriyenm video la. Mon bann zanmi, mwan, ler mon ti lev sa issue, mwan, pour mwan, i ti en keksoz ki pa ti fer sans. It was not logical, e mon krwar i en desizyon ki ti'n ganny pran en pe dan ativ, pa'n ganny well thought after, be selman sa bann boug pouvwar that has been their way of governing. So, I mean, zot in deza really think things really very well out in the long run. I en pe malere ki mannyer nou ete ozordi dan sa sitiasyon. Me ler sa bann otelye, bann propriyeter lotel in call mwan, i annan bann issues ki'n ganny leve ki sa i sirman bann dimoun ki dan lotelri ki pou konnen egzakteman, I mean, these issues. Mwan, mon pa dan lotelri, mwan. Mon pe get li from an outside perspective. Me sa bann dimoun ki inside pe look outside. Mon bann zanmi, e sitiasyon i grav. I mean, mon demann mon lekor, sa bann dimoun dan lotorite, if they only have an idea of how bad things are actually right now, konmsi. Mon pa konnen, mon krwar psychologically, i annan zafer 3 mwan, 3 mwan dan zot latet. Mon still kanmenm la, apre 3 semenn, zot still pe repet sa zafer 3 mwan, mon bann zanmi, dan 3 mwan, nothing will change. Konpran? Kote touristik mon pe koze la, nothing will change, mon bann zanmi. Alor, mon a donn zot, let me break it down. Ok. Ki nou pe dir? Mon pe dir, mwan ki pe dir, se ki sa bann travayer etranze ki non-essential, se ki zot ganny make redundant. Silvouple, en dimoun dan SCCI, swa dan lasosyasyon lotel, pran en avoka, al konteste sa desizyon ki Danny Faure in fer dan Constitutional Court. Mon garanti ou, Constitutional Court pou dir sa ban ki in fer la, i konpletman ilegal sa. So what you can do immediately is ou kapab tou lotel lo Sesel fer en lalis tou sa bann menial jobs ki pa enportan, mon bann zanmi, shed sa apepre 1000 a 2000 travayer ki pe kout pei foreign exchange tou le mwan pour 3 mwan ki vini. Ou konpran? Akoz mon dir ankor, sa bann dimoun apre 3 mwan, zot ti mannyer ganny pouse zot. So, annou fer li la, nou a sov nou 2 mwan foreign exchange, mon bann zanmi. Mon pe koz ou la en kantite larzan, dan santenn, e menm de milyon de dolar ki nou pou save la, non. Me selman, ki mon pa ti'n realize, mwan, ler en sa pe dir, Michael, dizon, ou annan en boug ki la, i netway, i balye deor. I sorti Bangladesh, i ganny 400 dolar par mwan. Me gouvernman li, i pou pey sa 400 dolar son lapey. Me sa boug li, i pe kout sa lotel ankor 400 dolar li. Sa mon pa ti'n realize, akoz right now, la kot i pe asize li, i pe reste dan lotel lwe li. Dan lotel lwe, eskize mwan, i pe reste dan lakaz lwe. Sa bann lakaz lwe la, lotel pe peye pour zot tou le mwan sa. Ou konpran? Lotel pe pey sa bann lakaz, lotel pe pey zot elektrisite, lotel pe pey zot delo, lotel pe pey zot manze ki zot pe manze tou le zour. Ou konpran? Sa bann dimoun la, i pe kout apepre ankor 400 dolar apepre, on top of sa 400 dolar ki gouvernman pe peye. Me par kont, sa 400 dolar room and board and utilities la, sa pe sorti direkteman dan pos bann otelye sa. Konpran? Pran sa otelye, i dir mwan, Michael, be sa bann dimoun, si nou kapab fer zot ale, gouvernman i sov en gro bout larzan lo kote forex, nou pou sov nou larzan lo nou cash flow. Akoz problenm pou vin pli grav pli tar. Anyway, this is the other reason. En sa mon koute dir, Michael, get sa, lotel la i fermen la. En lotel la i fermen, i pa kout ou that much li. Akoz ou napa bann essentials, I mean, ou bil elektrisite, ou bil delo, ou napa stock, ou konpran, tou sa bann heavy duty expenses, it goes practically down to zero. Ou konpran? Me sa bann dimoun i pe dir mwan, menm problenm i vin ler nou pou ouver. E la mon demann en kestyon. Oli nou minis touris? Oli sa departman touris? Eski sa departman pe rankontre sa bann propriyeter lotel pou koze? Be ler, what's the opening gonna be like? Ou konpran? Nou pe dir nou pou ouver, nou pou ouver lekonomi. Lo kote touristik. Ki mannyer, ki time frame? Ou konpran? Ki gouvernman pou fer pou ed sa bann dimoun? Akoz problenm i vin la, mon bann zanmi. La, lotel i fermen. Kou i ba. I mean, i pa zero, i annan en kou, dir mwan, propriyeter dir mwan napa problenm, nou kapab tenir en pti kou ki la, lotel i fermen. Problenm ki pou arive, mon bann zanmi, se ki ler lotel i ouver. Ler lotel i ouver, menm si ou'n shed sa bann travayer ki non-essential, ou pou annan, wi, bon kor travayer, akoz ou pe shed, ou pe fer 10 poursan ou travayer, e pou annan 90 poursan pa ankor la. Ou konpran? E le problenm se ki ler ou konmans ganny kliyan aprezan, sa kliyan li, i pey son rate pour li al dan lotel, e sa lotel fodre up and running, everything, all services up and running, mon bann zanmi, be sa la, i kout larzan sa. And sa bann propriyeter dir mwan, and this is the scary thing, is sa, the coming months, nou pou bezwen ouver lotel, e once ouver lotel, tou utilities i go up, tou keksoz i go up, telefonn, oubyen aste nouvo stok mete, full travayer pe travay, me selman ou annan ou 10 poursan, 12 poursan, 15 poursan, 20 poursan, nou pou run at a loss. E eski gouvernman pe fer en laranzman pou fer, I mean, koman apel sa, en budget help, pou enzekte larzan dan sa bann biznes ki ler zot run out ek zot cash flow, zot, I mean, basically, i zis pa dan en transpor, along the way, ou bann benzin i vid. Ou konpran? E sa bann lotel, zot bezwen fermen ankor en dezyenm fwa. E la i pou pli grav, akoz la zot pou napa larzan, run out of money. E when you run out of money, you run out of money. Deor, takeover i arive la. Ou konpran? E se sa le problenm, se ki, eski, how solid are these owners, eskize mwan, and how long zot kapab maintain zot loperasyon at a loss? E sa, mon bann zanmi, i en keksoz ki la right now, nou Minister Touris, nou Minis Touris, nou Minister Touris, whole department, i pe get into contact sa bann propriyeter pou get zot sitiyasyon post COVID-19, ziskan ki zot konmans become viable, I mean, profitab. E sa, i annan en lag sa, e sa lag i kapab depi 1 an a 2 an. Kantite nou bann loperasyon Sesel la, ozordi la, ki sa bann owners i annan ase kapital pou soutenir en lotel, full pe marse, all services at a loss. So, nou pou bezwen lentervansyon kelke par ki gouvernman bezwen enzekte larzan ladan. How is gonna be doing? Ki mannyer nou pou fer li aktyelman? Eski gouvernman pou antre dan kapital sa lotel pou vin en part shareholder, apre i ava re-buy back, ouswa gouvernman pou donn loan, ouswa bann labank prive pou aste share dan lotel, ki mannyer nou pou fer li? Mon bann zanmi, sa i bann kestyon ki nou devret pe right now pe travay lo la la. Annou pa esper letan nou pa ouver ki, akoz it's too late, konmsi menm, konmsi ki fer mwan lapenn, sa bann dimoun o pouvwar la menm, zot pe dan en rev. En ta keksoz ki zot sipoze pe adrese right now, nothing, nothing, mon bann zanmi, is being done. Konpran? Konmsi nou pe al dan en abis, napa personn ki pe dir, annou vir sa tren, annou pa tonm dan sa krevas ki pe devan nou. E sa pour mwan la, konmsi i fer mon per, Adil. Kekfwa i annan keksoz pe pase, mon pa okouran, me selman lenpresyon ki mwan mon gannyen, mwan, se ki i napa okenn, konmsi napa okenn nanryen ki pe ganny fer right now. The idea se ki apre 3 mwan, nou ed ou 3 mwan, demerd ou, debrouy ou lekor, konpran? Be nou pran en, dan 3 mwan ankor, dan 6 mwan, ler touris konmans vin isi, nou kapab ganny bann lotel pe collapse enn apre lot, zis zot pe run out of financial resources, cash. Konpran? PUC i dir, be mon bezwen 800, mon bezwen 80 000 roupi tou le mwan pour mon pey mon bil PUC, be la i dir, be mon frer, mon napa larzan pour mon pey ou. En dezyenm issue, mon bann zanmi. E sa, i osi grav menm. Mon konnen bann lotel i travay lo kredi, bann debtors overseas, bann gro gro lazans ki avoy zot kliyan Sesel. Bann lotel i donn, i provide tou servis at a credit. Zot ganny peye par ler, i annan bann kontra 60, 90, mon krwar 120 ou 180 zour, whatever, something like this. Kantite larzan right now, tou sa lotel Sesel i dan debtors ek sa bann lazans deor i dwa zot. Mon pe mazinen konservativman apepre ant 30 a 50 milyon dolar. 30 a 50 milyon ero. E ki mon pe per la, mon bann zanmi, sa bann lazans overseas, konman COVID-19 i fini, enn par enn zot deklar fayit. La douler la. Akoz i annan bann dimoun la, mon konnen pe esper zafer fini, pour sa bann debtors overseas ranbours zot 1, 2, 3 milyon dolar ki touris in vin dan lotel, in fini servi sa bann servis. Be si nou war aprezan, sa bann lazans deor, parey zot, e sa i ariv tanzantan sa, en. Fer ou mazin letan ler Feria ti fer fayit, ti anmas en, ti annan en lotel, ti anmas en souk beze isi, eskize mwan. Ti annan en lotel, ti anmas en bonpe gro heavy loss. Ou konpran? E sa ki mon pe per la, mwan, se ki si ler nou konmans ouver, sa bann lazans overseas, prezan zot kapab pour protez zot bann envestiser, zot menm zot bann owners, zot deklar receivership, zot deklar bankruptcy, menm si zot pa an bankrupt, I mean, protez, pa le fer perdi zot larzan. Prezan, sa bann lazans ou konnen, ou menm zot napa okenn physical asset to vann, tou sa bann milyon dolar ki sa bann lotel i pe espere pour travay avek, si pa vini sa bann larzan. Eski i annan dimoun dan gouvernman ki pe mazin lo sa, mon bann zanmi? Anyway, I put this out there. Anyway, i annan en lot keksoz, en lot dimoun ki'n call mwan. I dir mwan, Michael, e sa mon frer, mon pa tro, konmsi mon pa tro dan sa lendistri, mon pa kapab, be selman i dir mwan demann de trwa kestyon. Sa dimoun ti anvi konnen nou lendistri lapes aktyelman, as it is right now. Kantite larzan egzakteman i pe antre dan Sesel, konmsi. Akoz li sa dimoun i krwar pour dir i annan net capital loss. Konmsi i annan kantite larzan ki pe devret antre dan nou lekonomi, ki pe ganny perdi, konnen, parey ou pe pran delo, pe vid dan en kapatya, perse partou, li ale. E in dir mwan konmsi met sa kestyon, eski gouvernman, right now, i annan en letid egzak pour konnen ki bor larzan pe antre, sa bann bato lapes, mon krwar dan mazis license ek zot, apre mon krwar stevedores. Konmsi, i ti a kontan konmsi annan en letid kot nou war tou sa bann trou kot larzan pe ale. Bous sa bann trou, fer nou lendistri lapes vin pli efficient ki nou kapab gard plis larzan dan lekonomi, bann zanmi. Konpran? E la, par egzanp la, si nou kapab bann boug ki annan bann gro gro kapital, konpran? Zour kekfwa Thai Union i anvi vann son par dan nou lendistri. Akoz, parey mwan, en group Seselwa envestiser in aste Cable Wireless, mon bann zanmi. Akoz nou pa fer en lot consortium, menm si gouvernman i kapab donn backup finansyer as guarantee. Ou konpran? Nou konmans buy back bann shares ek Thai Union, konmsi. Ou la i 60-40, nou gradyelman, anmezir nou, kekfwa nou bann, parey nou bann surplus dan bidze. Ou konpran? Akoz nou pa buy back bann shares dan nou, e finalman, sa ki pour nou, ki pa pour nou ozordi, i ava retourn pour nou. Menm si pou kout nou pli ser, me sa bann fot dan lepase, sa, mon bann zanmi, ou konpran? E sa i bann fason ki nou kapab retenir larzan nou lendistri lapes dan nou lekonomi. Mon bann zanmi, in ler pour gouvernman get seryezman avek lendistri lapes endistriyel. Si nou kontinyen dan lendistri lapes endistriyel, ki nou konmans rod de trwa bato lapes. Pa akoz nou'n fer en bato lapes, mon krwar ti an 1900, men, Spirit of Coxey, mon krwar ti 1985, sa ti en ill-devised idea, mon krwar, depi o konmansman, depi konsepsyon ti pa ti bon. Sa fer en bato lapes, mon krwar, endistriyel, an fiberglass, something like this. Mon bann zanmi, si nou'n perdi, nou'n fer en fot o konmansman, nou kapab rekonmanse. So, mon a, nou anmenn bann konsiltan, bann dimoun ki serye, konn sa biznes. Akoz nou annan tanker, nou annan tanker ki pli gro ki bann bato lapes ki Franse annan. So, nou kapab, si nou kapab manage en gro fleet tanker, mon bann zanmi, nou kapab manage aktyelman kekfwa en dizenn bato lapes pour nou. Ou konpran? Mon konnen i annan sa issue ki Linyon Eropeen i lapes dan nou lanmer, zot pe ganny sibvansyonnen. Mon bann zanmi, sa ler nou met nou bato lapes la, nou pou annan plis power pour nou al negosye ek sa bann keksoz. La nou napa swa la. Konpran? Ek Linyon Eropeen nou napa swa la, nou pe negosye, menm si nou tonm pour nou, we negotiating from a very weak point. So nou pran nou prop bato, konpran? Nou bezwen dir pour dir Linyon Eropeen osi, nou annan 40% dan IOT, ou konpran? So, ler ou vin Sesel la, ou bezwen vann pwason pri konpetitif, ou pa pou kapab vin, par egzanp, pa oule ou donn sibvansyon, pa dan lekonomi la. Zot pa kapab ganny sibvansyon pour zot antre dan ou lekonomi. Nou bezwen compete lo en balance playing field. Ou sinon, bann zanmi, nou sorti Linyon Eropeen. Nou al Lazi, Lazi, pwason pe rode, e Lazi, nou kapab ganny, mon garanti ou, nou pou ganny pli bon pri. Ler ou pe koz Zapon, ou pe koz Sid Kore, Lasin, anyway, i pa mon prefere, konpran, be si ou pe koz Sid Kore, ou pe koz Zapon, ou pe koz Taiwan, bann pei, be menm Sengapour, ou konpran, bann pei ki ris, ki pa pe koz gro volim. Kot Lasin, i pe koz gro volim, ba pri, ou konpran, mon pa le tro al detri nou bann stok, parfwa nou pe fer konman like Eropeen. Ou annan bann ton de kalite, kot nou ganny plis larzan, mon bann zanmi, but nou gard sa volim pli ba. E sa ki a dir mwan konmsi, eski gouvernman in deza asize pour fer en leta de lye konmsi ek sa lendistri lapes right now, ki bor nou ete, e ki bor ki sa bann fit, konnen kot larzan pe ale, ki nou kapab bouse, nou kapab bous sa bann landrwa ki larzan pe sorti, pour fer ki larzan i retourn, konmsi larzan i rantre dan lekonomi ki nou kapab servi pour nou sirviv, mon bann zanmi. Akoz mon krwar, Sesel, tou dimoun in vini, in tir son kopo avek in ale. E selman kote, the aftermath of COVID-19, i pou fer nou realize, pour dir, nou pa kapab donn faver nou bann dalon pour vol nou prop lekor. Akoz ler zafer i al sal, sa bann dalon pa pou war zot. Ou pou war ou prop pei, ou prop zabitan. Ou pa pou kapab kontinyen fer pase etranze par lao ou prop zabitan. Akoz bann pti faver ki ou pe gannyen personnelman. Pour ler zafer i sal la, sa etranze, li annan paspor etranze, al dan son pei li, son pei deza ris li. Ou reste deryer ou avek ou prop zabitan, e ou bezwen rann kont, konpran? Anyway, Sesel in sove par kouyon. In al Abu Dhabi, konpran? Me selman pour lezot deryer, ou pou like nou, e ou pa kapab, ou pei pas avan tou. Konpran? Ou pei devan tou, ou pep, ou dimoun. Annou travay pour protez sa Seselwa, pour nou tou nou bouz devan. Anyway, dousman, dousman, mon krwar nou pe ariv a lafen sa zafer COVID-19. Mon remersi tou bann dimoun ki travay ankor dan health, ki met zot lavi en pe an danze pour protez nou. Keep on going, it's not over yet, so dousman, dousman, i pe vini. Tou dimoun, stay at home. Mon mazinen konn en semenn pour nou ale. Nou bezwen krake selman ler i ganny kou. Anyway, bye bye. Good night, Seychelles. Ton Mike staying at home. Cheers.